Paimpol, dans les Côtes-d'Armor en Bretagne, conserve le souvenir du comte de Labenne. Alexandre Bure, né en 1845, est le fils naturel de Napoléon III et de sa lingère lors de l'emprisonnement du futur empereur au fort de Ham. L'enfant est adopté lors du mariage de la lingère Éléonore Vergeot avec Pierre Bure, qui lui donne son nom. Alexandre Bure, titré comte de Labenne par l'empereur, épouse Marie-Henriette Paradis, une riche héritière. Le couple s'installe à Paimpol après la naissance de leur enfant. La comtesse a acheté une villa qui prendra plus tard le nom de Villa Labenne. Il s'agit d'une grande maison néoclassique construite en 1860, décorée de moulures, corniches et ferronneries. Sa couleur évoque les riches villas de Biarritz à la même époque. Le comte entreprend la construction d'une usine de séchage et de conditionnement de la morue, mais il rencontre de fortes oppositions et renonce. Il meurt à Paris en 1882 à l'âge de 36 ans. En 1885, la comtesse de Labenne fait revenir le corps de son défunt mari afin de l'inhumer dans la chapelle de Lancerre à Ploriveau qu'elle a achetée. Leur unique enfant, Georges, atteint de tuberculose, est mort 1 an plus tôt à l'âge de 4 ans et est inhumé avec son père. Les obsèques grandioses rassemblent tous les bonapartistes de la région. La comtesse de Labenne relancera l'usine, mais la faillite est prononcée en 1887. Madame de Labenne quitte définitivement Paimpol en 1893. Elle meurt à 80 ans en 1937. Aujourd'hui, la sécherie abrite le musée de la mer de Paimpol. J'aime Paimpol et sa falaise, son église et son grand pardon. J'aime surtout la Paimpolaise qui m'attend au pays breton. Quand leur bateau quitte nos rives, le curé leur dit: mes bons fieux, priez souvent Monsieur Saint-Yves, qui nous voit des cieux toujours bleus. Et le pauvre gars fredonne tout bas: le ciel est moins bleu, n'en déplaise à Saint-Yves, on n'entre pas tant que les yeux de la Paimpolaise qui m'attendent au pays breton. Guidé par la petite étoile, le vieux patron d'un air très fin dit souvent que sa blanche voile semble l'aile d'un séraphin. Et le pauvre gars fredonne tout bas: ta voilure, mon vieux Jean Blaise, est moins blanche au mât d'Artimon que la coiffe de la Paimpolaise qui m'attend au pays breton. Mais souvent l'océan qu'il dompte, se réveillant lâché cruel, le jour venu quand on se compte bien des noms manquent à l'appel. Et le pauvre gars fredonne tout bas pour aider la marine anglaise. Comme il faut plus d'un moussaillon, j'en fonde à ma Paimpolaise en rentrant au pays breton. Puis quand la vague
appelant de sa grosse voix. Le brave Islandais se résigne en faisant un signe de croix. Et le pauvre gars, quand vient le trépas, serrant la médaille qu'il baise, glisse dans l'océan sans fond, en songeant à la peuple qu'il attend